Республикӑн ӗмӗрхи юбилейӗ ял-хулари культура объекчӗсене юсамалли е ҫӗнӗрен ҫӗклемелли пысӑк сӑлтав пулса тӑчӗ. Муркашпа Шупашкар районӗсенчи клубсемпе библиотекӑсем те куҫ умӗнче улшӑнса хӑтланаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш ял тӑрӑхне вунӑ ял кӗрет. Хальлӗхе кунта пӗртен-пӗр клуб. 30 ҫын вырнаҫмалӑх культура вучахӗ Кӑрмӑшра пур. Халӗ Мӑналта ҫӗкленекен ҫурта хута яни халӑхшӑн тем пек телей пулмалла, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Клуб ҫукки питӗ япӑх. Вара халь кунта клуб строить тума пуҫларӗҫ те, и пурте халӑх савӑнаҫҫӗ. Кӗркуннелле пӗтермелле терӗҫ пулмалла. Пӗтерсен питӗ лайӑх пулатчӗ, конечно, клуб туни пурне те. Кам кино пӑхма ҫӳресшӗн, кам спектакльсем те килеҫҫӗ пуль теп те. Культура наци проекчӗпе ҫӗкленекен объекта пуш уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Ӑна валли федераци хыснинчен 26 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 150 ҫын йышӑнма пултаракан культура ҫурчӗ ял илемӗ пулса тӑрӗ. Ҫамрӑксене те, аслисене те усӑллӑн вӑхӑт ирттерме май туса парӗ. Вунӑ ялта икӗ клуб пурри лару-тӑрӑва самай ҫӑмӑллатӗ. Палӑртнӑ пекех подрядчик мӗнпур ӗҫе утӑ уйӑхӗн вӗҫне туса пӗтерме шантарать. Наци проекчӗпех ку ял тӑрӑхӗнчех библиотека юсаҫҫӗ. 2019 ҫулта Кӑшавӑшри вулавӑш Раҫҫей культура министерствин конкурсне хутшӑнса федераци хыснинчен 5 миллион тенкӗ илме тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа библиотекӑна шал енчен юсанӑ, пӳлӗмсене анлӑлатнӑ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан тата хатӗрсем кӳрсе килнӗ. Халӗ мультимеди тата компьютер техникине вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑшавӑшри библиотека малашне тӗслӗхлӗ шутланӗ. Ҫырмапуҫ ял тӑрӑхӗнчи Иккасси пултарулӑх ҫуртӗнчи библиотека пӳлӗмӗ те вулакансене ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа кӗтсе илӗ. Ӑна 500 000 тенкӗлӗх юсанӑ. Урай улӑштарчӗ, урайне линолеум сарчӗҫ, стенасене, маччасене улӑштарса ҫӗнетрӗҫ. Пӗтӗмпех паянхи куна пирӗн чӳречесем те улӑштарчӗҫ. Питӗ хитре, хӑтлӑ ҫурт пулса, хӑтлӑ пӳлӗм пулса тӑчӗ. Тӗслӗхлӗ библиотека пулма тивӗҫнӗ тепӗр вулавӑш Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте. Ӑна та паянхи кунпа килӗшӳллӗн ҫӗнетме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Культура нацпроекчӗпе килӗшӳллӗн библиотекӑра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Паянхи куна кунта компьютерсем илнӗ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан, ҫӗнӗ кӗнекесем илнӗ, интерьер кунта улшӑннӑ. Пирӗн вулакансем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ интереслӗ кабинетсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл информаци центрӗ, курав залӗ. Мӑн Сӗнтӗрти вулавӑшра ҫӗнелнӗ фондри кӗнекесемпе паллашнисӗр пуҫне тавракурӑма тӗрлӗ енлӗн аталантарма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Олег Цыпленков.